Avukat arabulucu Seçil Alımlı Önal. 10 yıldır hukuk mesleğini icra ediyorum. 2014 yılından bu yana da sağlık hukuku ile ilgili olarak çalışıyorum. Sağlık hukuku, hasta-hekim ilişkisinin yanı sıra hastane, ilaç ve tedavi yöntemlerini kapsar. Temeli anayasal hak olan yaşam hakkına dayanır. Anayasanın 17. maddesine göre herkes yaşama, maddi ve manevi varlığını koruma ve geliştirme hakkına sahiptir. Aynı zamanda İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nin 3. maddesine göre yaşamak, hürriyet ve kişi emniyeti her ferdin hakkıdır. Sağlık hakkı en geniş anlamıyla sağlığın korunup geliştirilmesine dair bütün haklardır. Sağlık yalnızca hastalık ve sakatlığın olmayışı değil, aynı zamanda bedence, ruhça ve sosyal yönden tam bir iyilik halidir. Sağlık hukuku ise sağlık mevzuatını içine alan bir hukuk prensibidir. Söz konusu mevzuat sadece hizmet sunan kişi ve kurumları değil, bu hizmetten yararlanan kişileri de kapsamına alan düzenlemeler topluluğudur. Bir tarafta hasta hakları ve yükümlülükleri yer alırken, diğer tarafta hekim ve sağlık personelinin hak ve yükümlülükleri yer almaktadır. Tıbbi deontoloji nizamnamesi, hekimlik ve meslek etiği kuralları, hasta hakları yönetmeliği mevzuatın başlıca ürünlerindendir. Hasta haklarından bazıları ise sağlık hizmetinden adalet ve hakkaniyete uygun olarak yararlanma, personeli tanıma, seçme, değiştirme, tıbbi gereklere uygun teşhis, tedavi ve bakım, tıbbi özen gösterilmesi, sağlık durumu ile ilgili bilgi alma hakkı, mahremiyete saygı gösterilmesi, müracaat, şikayet ve dava hakkıdır. Bu hususta karşımıza özellikle iki kavram çıkar. Tıbbi etik ve deontoloji. Tıbbi deontoloji, hekim-hasta ilişkisinde hekimin uymak zorunda olduğu gelenek ve kurallardır. Tıbbi etik ise hekim ve hasta arasındaki ilişkide ortaya çıkan değer sorunlarıdır. Hekimin mesleğini icra ederken insan sağlığını ön planda bulundurmak ve insan yaşamını devam ettirmek gayreti içindedir. Hekimin yerine getirmekle yükümlü olduğu edim, hastanın yaşamını korumak olmalıdır. Hekimin hiçbir şekilde hastanın tıbbi müdahale yoluyla iyileştirilmeyle sonuçlandırmaya ya da hastanın tam olarak sağlığına kavuşacağını garanti etmek gibi bir durum söz konusu olamaz. Önemli olan hekimin mesleki uygulamalarını özenle yerine getirme borcu bulunmasıdır. Hekim, hastasını muayene etmesinin ardından karar verdiği teşhis sonrasında uygulayacağı tedaviyi seçme yükümlülüğü bulunur. Mesleki bilgi, beceri ve tecrübeleri ile koyduğu teşhise yönelik en uygun, teknolojik olarak en gelişmiş ve en az yan etkisi bulunan tedaviyi belirlemek zorundadır. Hekimin dikkat ve özen gösterme yükümlülüğü, tıbbi müdahalenin gerekliliği ve bu müdahalenin tıbbinin gereklerine uygun olarak yerine getirilip getirilmediğine bağlıdır. Hekim, bütün işlemleri hep özenle yerine getirmek zorundadır. Kural olarak, kişinin yaşama hakkı ve vücut bütünlüğü üzerindeki kişilik haklarını ihlal eden bütün tıbbi müdahaleler bunun gerçekleştiği andan itibaren hukuka aykırı olarak nitelendirilir. Ancak bir takım hukuka uygunluk nedenlerinden birinin bulunması durumunda yapılan tıbbi müdahalenin hukuka uygun olduğu kabul edilir. Hukuka uygunluk şartları ise şu şekilde sıralanabilir. Tıbbi müdahalenin yetkili sağlık personeli tarafından yapılması gerekir. Tıp bilimince kabul görmüş kural ve yöntemlerin uygulanması gerekir. Müdahalede tıbbi zorunluluk bulunması gerekir. Müdahaleden önce hastanın aydınlatılmış rızasının alınması gerekir. Ya da kamu sağlığı ve üstün kamu yararının bulunması zorunludur. Hekim genel anlamda tıp bilimince kabul görmüş kural ve yöntemleri dikkate alıp mesleğini icra ederken, tıbbi müdahalede bulunurken bunlara uymak mecburiyetindedir. Hekim, hastasına yönelik tıp biliminin kural ve yöntemlerini yanlış ya da eksik uygulamışsa, hekimin mesleki bir kusuru söz konusu olacaktır. Hasta ve hekim arasındaki sözleşmesel ilişki, vekalet ilişkisine dayanır. Hekimin sözleşmeye aykırılık borcunu doğuran eyleminin temel kıstası, tıbbi özen borcunun tam ve gereği gibi yerine getirilmemesidir. Hekimin sorumluluğunun doğabilmesi için hekimin davranışının kusurlu olması gerekmektedir.
Hekim, aralarındaki vekalet sözleşmesinin bir gereği olarak hastanın iyileşmesini ve sağlığına kavuşmasını hiçbir zaman garanti edemez. Önemli olan hekimin özel yükümlülüğünü yerine getirmesidir. Hekimin tazminat sorumluluğunun doğabilmesi için taraflar arasındaki vekalet sözleşmesinden kaynaklanan bir ilişki olmalı, sözleşmenin ihlali niteliğini taşıyan bir davranış olmalı, zarar meydana gelmeli, hekimin kusuru bulunmalı ve zarar ile kusur arasında illiyet bağı olmalıdır. Hekimin kamu sağlık kurumu ya da özel sağlık kurumu yahut serbest çalışan hekim olması hallerinde tazminat talebi yönünden izlenecek yollar farklılık göstermektedir. Kamu sağlık kurum ve kuruluşlarında aldığı sağlık hizmeti sonucunda zarar gören hasta, zararını tazmin ettirmek için idare aleyhine, idare hukuku kurallarına göre ve idari yargıda tam yargı davası açacaktır. Bu dava sonucunda idarenin tazminattan sorumluluğunun doğması halinde idare bu sorumluluğu yerine getirecektir. Ancak kusuru olan hekime rücu edebilecektir. İdarenin ödediği tazminatı, kamu devlet ve üniversitelerinde görev yapan hekim ve diğer sağlık meslek mensuplarına rücu etme hakkı bulunmaktadır. Ancak bunun öncesinde Mesleki Sorumluluk Kurulu'ndan onay almak zorundadır. Yasaya göre kurul, sağlık mensubunun görevini kötüye kullanıp kullanmadığını ve kusur durumunu gözeterek tazminatın rücu edilip edilemeyeceğini ve rücu miktarına bir yıl içerisinde karar verecektir. Özel sağlık kurum ve kuruluşlarında aldığı sağlık hizmeti sonucunda zarar gören hasta ise zararını tazmin ettirmek için önce arabuluculuk yoluna başvuracak. Eğer burada bir anlaşma sağlayamazsa da tüketici mahkemesinde dava açabilecektir. Bu iki durum dışında kamuda, üniversitede veya özel hastanede çalışması fark etmeksizin hekimlerin mesleki sorumluluk sigortaları olması nedeniyle doğrudan sigortacısına karşı da ticaret mahkemelerinde tazminat davası açılabilecektir. Bu durumda kamu ve üniversitede çalışan hekimlerin koruma kalkanı ortadan kalkmış olur. Bu halde yine de öncelikle arabuluculuğa başvurmak zorunluluk teşkil etmektedir. Hastalığın önlenmesi, teşhisi, tedavisi ve vücut bütünlüğüyle ilgili yapılan müdahaleler sırasında ve sonrasında yapılan hatalı uygulamalar sonucu olumsuz durumlar oluşabilir. Bu durum sadece hukuki sorumluluk doğurmaz. Gerek ceza hukuku kavramında, gerekse özel kanunlar kapsamında suç olarak öngörülür. Tıbbi müdahale ceza hukuku bakımından değerlendirildiğinde üzerinde durulması gereken konu hekimin tıbbi müdahale dolayısıyla cezalandırılmama nedenleridir. Hastanın rızası en önemli hukuka uygunluk nedenidir. Ancak tek başına yeterli değildir. Tıbbi müdahaleyi yapanın mutlaka hekim olması gerekmektedir. Yaralama ya da ölümü meydana getiren davranış taksirli olmak zorundadır. Dikkatli ve özenli davranışın kaynağı tıp mevzuatı ve tıbbi standartlardır. Tıbbi müdahale sırasında özel yükümlülüğüne uygun davranılmış olmasına rağmen hasta iyileşmeyebilir. Bu duruma komplikasyon denir. Komplikasyon, tıbbi müdahalede öngörülemeyen veya öngörülse bile önlenemeyen neticelerdir. Komplikasyon, öngörülmesine rağmen iyileşme ihtimalinin yüksek olduğu veya başka çarenin kalmadığı durumlarda ise izin verilen risk kapsamındadır. Bu durumda hekimin cezai sorumluluğundan bahsedilemeyecektir. Taksirden dolayı sorumluluğun söz konusu olabilmesi için neticenin öngörülebilir olması gerekir. Yani hiç kimse tarafından öngörülemeyecek bir netice için hekimin de sorumlu olduğundan bahsedilemez. Hekimin cezai soruşturmaları bakımındansa özel sağlık kuruluşlarında çalışan hekimler ve diğer sağlık mensupları yönünden yine soruşturma izni alınması zorunluluğu getirilmiştir.